Isaia peruk 38 pedum 1 gene, chipau ting ge Hezekiabe ’nra gai di de lei, zai chai tena bam di de lei. Dadege Amozbe na kemeu'mpeu Isaiabe pe dage wang de lei, zai pechu aigum ze Tingwang ne rang lei, ning kilûng teleu ’ntia gai le du lau, nang â chai gu de lei, nang I pat ra mak lei, ze kacheu de lei. Dadege Hezekiabe ’mbie ’mbe pe zu ’nri kai lu Tingwang dage kellum gai de lei, zai acheu sa ze, Chî bam lau, chunage hei Tingwang gau, I ne ningchu kiam lei, lungsang gene benai helungsuihuak pat ze, I ning suage tat bambe ze, ning mi ngau ge kibe I ne tew gai ’ndibe zeu, ze kacheu de lei. Dadege Hezekiabe hapoi bam di de lei. Chidadege Tingwang gu sam Isaiabe dage wangkeu ze, tat ze, Hezekiabe je aigum ze, Tingwang Davidbe Rapeu, ning Rapeu ze ne rang lei, I ne ning gu kakellumbe kuâ seu lu de lei, I ne ning mikdui ngau lu de lei, pie le lau. Ning ringting ze, ning ringting ge tingkum 15 I ne kaisua gu lei, ze kacheu de lei. Hera gu samibe kapat kai peireige peize Hera ne ning nang mai lau. Amen. Heguangpeu Hezekiabe, heguang sinbepeu, chai ra hangge tew ze bambe lua, chai ra hang Hera ne pa chai rabe tarik ’nrit kai ’ndi kau de lei. Pa chai ra hang, ka'nrabe zeige, zei ze chai rabe zeige, pa zei ze bam di kau de lei. Kane, Tingwang ne Isaiabe sua salia ze, Chau lau, Hezekiabe suage saliabe lau, pa chai gu de lei, chidaze peize pe kilûng teleu ’ntia lu du lau, pa kechaipum ’ngki ngai gu da, pa chai ze puapat kai gu da ze peize pe kilûng teleu ’ntia ra hangge rang aibe du lau, Hezekiabe chai gu de lei. Tingwang gu tarik, Hezekiabe chai rabe tarik wangchang di kau lei. Chi acheu dadege, chipau rasam seu gap kai dadege, heguangpeu Hezekiabe, megumbia pi, zei ’nri kai lu ze hap ze de lei. Megumbia pi, zei ’nri kai lu hap ze, peting kie si gai kedai lei. Peting kie si gai dai lei. Dadege Tingwang ne, nang hapbe kuâ I seu lu de lei, nang mikdui I ne ngau lu de lei, ze Tingwang ne kacheu de lei, nang mikdui ngau lu de lei. Kemeu'mpeu Isaiabe, Hezekiabe suage, salia lu nang â chai lu de lei, salia lu ze, helabe kisinme pat di de lei, helabe kisinme pat dibe luage, chipau kak gene, heguangpeu Hezekiabe, megumbia pi ’nrei wang ai lu ze pa hapbe kuâ ze Tingwang ne seu dai lu ze, Isaiabe, helabe kisinme pat dibe luage, Tingwang gu program de lei, Hezekiabe chai gu de lei, lu ze, Tingwang ne program kum 15 pei kesi nai dei de lei. Pei kesi nai de. Chau lau, Hezekiabe ringting ze, I ne kum 15 kai si dai de lei. Hezekiabe mikdui, I ne ngau lu de lei. Hezekiabe kakellumbe kuâ I ne seu lu de lei. Kum 15 kai si dei de lei. I aipau sam ze, namai sa du sa nei kanteu ba, a dage wangchangbe salia nei lei. 2004 ge, a dage kanrabe wangchang de lei. Makang tat, makang Guwahati hang treatment tew, Guwahati lo suk sena treatment tew, I mak, makang makang kakellumbe la lei, I sua ma. Benny Hinn pat ku se lei Bangalore ge, Benny Hinn pat I sua ma. Kane, I a dage, chai mak ra ba, kakellumbe gene lei. A ranchi ne mak lei, Hera kanggia de gene lei. Aigum ze bambe lua, Hera ne achu, kanang lau lei kacheube I lu tei lei. Aigum ze I bambe lua, chai de ra runne dage wang wang lei. Pau ziegene I Hera ki ge du kellum ra hangge, mui sum hi aige Hera ki ge kellum mak ka, I ze keu lak lak lei. Ne mui sum hi nang keu I kellum, acheu tew lei. Nang chai du de lei, kacheube ria du a mang gene du lona lu sum rang kau lei. Aige chai du de lei, gumbe ria rang ga ye lung ra, yang chai ra, chai ra ngau ro. Apau kam sap ni la lei, I kai ni su sap ni la lei, zige glass, I ne lona kedei pang ni kau lei pau kam ni. I, Hera ki ge kellum mak ka, a dage lung kahereu ze, tai mak mak kau. Aigum ze a dage wangchang dage I lei kezi rua bam kau dege, apau gau, I tingmuî ne kellum mak lei, kie ra du ngau ra. Acheu ze I a bang da sang ge, I ne glass lona tei pang dei. Sudu a dage kakellumbe wangchangbe ziegene, Hera ne a mikdui kuâ kak kai lei kacheube i lu tau lei. I a ge sa mak lei, sedu, a su i tew ze nra, nra, nra. Ketingme ram le a hangge fasting tew ngai ze, a tew hangge, a su fasting tew a rang lei, a mang gene. Fasting tew lau, ai dege i fasting tew mak. Tew mak pe dege, nang chai gu de lei rang ai dai. Dege, lang mengeu ne, tew mak chang mak ze fasting tew lau, ze a su tew rang ai lei, fasting tew. Langchum ne changge i chai da gum mei ge, tak kum ne kai lu, chige tak kai lu ze, tew na, i ze keu dai ge, a su rang ai lei. Nang gu fasting fail de lei, nang chai gu lei, hechi da chu dai lau, rang ai dai. Chigene i, lang mengeu ne lei, sei, kilungbamme ne, zai, miramme ne, mai mi put ka lui a hangge fasting tew ngai. Au lei, sei, lang mengeu ne, tew mak chang mak ze. I kakellumbe bam lei, o chang gene i, a dage i pat ze. Henai kum chang dege, kum 15 chang de, hallelujah. Namai du anui ruage, chipaupeu, Abrahambe Rapeu, Isaakbe Rapeu, Jakobbe Rapeu, Israelme Rapeu, anui Rapeu, anui mikdui ngau la lei, anui mikdui nui tuâ la lei. Kacheube, i ziegene, Hera ngeu di ra, a ge hang mak ge, Hera ngeu di ra hangge i sakki tew lei. Pie kang ke lei, anui Zeme ram hangge, hemikdui ne. Hemikdui ge, tâtewchibe la se lei. Mi hangkat, election kacheube peu ne rang ze. Hemikdui a, kezie chang kau de lei. Hezai sin ge se lei. Hezai sin ge, hemikdui a bam kau se lei. Hemikdui kacheube za, ketewbe. Maksene, misui se changbe, midonggabe gene, tat kau se lei. Maksene, pesui kane changbe gene, pechu pesuibe reibeibe ziegene, tat kau se lei. Pesui sia ze pedongga ze reibeibe gene, pat, pesui kechangbe ne, pechu reibeibe gene, tat kau se lei. Hemikdui a, hemikdui ge tâtewchibe la se lei. Hemikdui za, mimui ne samsa chi tâ dibe ge du, sam se lei chi du. Hemikdui za, mimui ne samsa chi tâ dibe ge du, sam se lei. Sa chi tâ dibe sam se lei. Zai, hemikdui za, sam ne sa, samsa ai da ra ga dibe ge du, hemikdui, sa kaibe ze, Hera ze kampau gu se lei. Zai, hemikdui rezie chibe tak ze, hemikdui a, kerie gu tewba di kau se lei. Hemikdui a, kerie rie ndibe, ze du, tewkau di kau lei. Hemikdui ge rezie chi kau se lei. Pie kang ke lei, hemikdui. Heguangpeu Hezekiabe mikdui. Anui Bible gene, aigene proof de lei. Anui chi ra bang ge, aigene sakki de lei. Hemikdui ge tâtewchibe la mui lei. Heguangpeu Hezekiabe, tingkum 15 hemikdui ziegene, kaichiebe de leibe ai Bible gene sakki tew lei. Pau ziegene namai du, chipau Rapeu ze, anui Rapeu chang ziegene, anui mikdui ze, ngai ra mak lei. Getuabe leusi gene rang ai dai dadege. Getuabe leusi pro 50, leu number 56 gene rang ai dai dege. Juda ge pinglung ge ningnui mikdui, ni ndui gai lamui lei. De lei, anui mikdui bottle ge ni ndui ai la se lei. Anui hap kai ndibe mikdui ze nta chang ai ra mak se lei. Hera ne pe gu bottle ge ni ndui ai la se lei. Pie kang ke lei. Anui ram ge aigum ze wangchang rabe ze, mai yibe wangchang ra zai na, anui ne hezai pei lak zene du, hemikdui a, pei ra nang se lei. Ning ai kang ke lei, anui, namai anui Zeme ram ri ra hangge, hezai pei dibe kau la mei, hezai pei ra, ngga lei. Bam du bam rau lei, bam za pei ra ngi di bam lau. Kele anui pum ne zuapat ze tew ra mei. I du tew rabe kau ga lei gu lei. Tew ra kau du bam lei gu lei. Sedu chang kechang lei pie dege. Anui heurane, anui gu kedei zua lu ze, anui gu rangkâng bamme. Pelane, suipat ze, Hera tâtew ra hangge, Zeme ram ri pe ra hangge, pei di mei. Chi du, anui peichi ra num tew mak lei. Peichi lak lei, tew lei. Achu lei, rasam pau ru bampeu, ngkipung lui pau lui ze pei kam mai lu ra, i du peichi lak lei. Pie ne lau. Peichi lak lei. Achene anui tatpat lak run zene, anui name ramme, anui kiname ramme du, suipat kai di mei. I du, suipat lak rei lei. Anui dage bambe tak pie dege. Hei, Hera tâtew ra tat tia, mi hi cham kau da, mi hi tew mak kau da. Ye kimna anui peipat la, ze bam gu rei lei, ning ai kang ke lei. Acheu ne pehî peipat di mei. Hera ze ’mpau ra bi, Hera hangge kereu ge kat pehî peipat di mei. Hera ne anui hangge kunta kak ’ngkai medai pei de lei. Naimipui kat ge kunta kak ’ngkai medai peibe ze, Hera ne kunta kak ’ngkai medai peibe ge, nang kereu ge kat ’ndai kie pei mei, anui ning ai ne lau. Kereu ge kat Hera hang pei ra na, kunta kena ze peti riâ gu ma, mâ kat ge Hera hangge anui pehî chakpat ka ku lei. Kereu ge kat time. Anui gu guri gene chakpat ka ku lei, ze i ning tau sang lei. Ai du anui a kunta kena pi du peipat chi lak lei. Pie nau, anui mâ kat ge Hera hangge ’ndai kie time spend tew mei ning kang ke lei. Hera ki kunta kena lei, tek sang lei. A dage tew chu lei. Mi karune Hera ki tat mak mai, mi karune Hera dage kunta de ke, anui Hera dage ’mpau de bam mei, ning ai kang ke lei. Kane nemai anui hangge, chipau du pei la, chipau du pei la, chipau du pei la su du, anui mikdui pei di mei. Anui ai neu kang ke lei. Ei, anui mikdui du pei la kai ’ndagum ze, anui ram ge mâ kibe wangchang a lau. Anui ’ndagum mâ kibe hegui dai ra lau. Ning ai kang ke lei. Hezai du pei lak lei lu, anui ram ge mâ kibe wangchang ra, Hera hingnam wangchang ra hangge. Anui pum du zuapat lak lei lu, anui Hera kechang rangkâng du peipat lak lei lu, anui kibaume anui nam du chipat lak lei lu, pehî du chipat lak lei lu, anui mikdui pei ra du pei lak lei ze ’ndaigum ze, mâ kibe wangchang ra lau, anui ning ai kang ke lei. Ning ai kang ke lei. Anui ram ge mâ kibe wangchang ra na, hemikdui ne nang che lei. Europe ram ge revival kechibe wangbe ting, America ge revival kechibe wang ting, 17 ze ’ndai ki mei ting, 1750 gene ’ndai ki mei ting ge, wangchangbe 18 ’ndai ki kum hai ne revival pung gu lei. Pechei chibi, chibi bam gu lei. Chipau ting ge, Wales me rasam pei ge, revival chibe ting ge, penui a, Hera ki du, muizeu kechum, muizeu medai, tatingba, tahimui, tatingba, tahimui, Hera ki tam se lei. Tatingba lu, tahimui, tatingba lu, tahimui. Balang mai mui Hera ki tat tibe Sunday school gu la. Ta se lei, Sunday mai tingchu ne Hera ki ba lu dega Sunday school gu la. Wang dai ri di ze, Sunday mai tingchu ne ba di dage. Aigum ze, revival kechibe wangbe ting, aigum bam se lei. Kakellum ramme ne, kellum tingba, kellum mimui, kellum tingba, kellum mimui. Tingchua kunta kechum chang da dega, se lei. Tingchua kunta kechum chang da dega. Puiti ramme, ka pe kune pui ting bam di se lei. Hera ki ge kellum ra tam ramme, tat chang la ki ze, pui ki gene, kahape kua ramme ne pui ting, penui ram, Hera ge pun rung ze. Pui di ramme ge, Hera ki tat chang la ki pui di gene, Hera ze zau lu ze. Chipau ra chi, kumna kum chu mak ai dege, England ram, Wales ram, Poland ram, Ireland ram, Christian chang kam di se lei, Hera ge di chang lei. Ning ai kang ke lei, namai, anui Zeme ram, hemikdui ne ri ra, ri ra, namai, hezai du pei chi la, anui Hera pei chi la zai du, Zeme ram a, hemikdui ne ri lau, hemikdui hangge chang peibe, anui hemikdui du pei chi la ta lei, hemikdui du pei chi la kai ne, ndai kau anui, anui hangge mâ kibe anui hegui ra lau. Pie kang ke lei, Romanme rasam, Romanme kedei, Heguang Isua ze giachatbe heram lei. Romanme kedei, Heguang Isua ze giachatbe heram, Christianme lung hereu ze tewsa ze, Pentecost mai chu da dege, Christianme ramme ze tew hereu chu dibe mai, chu dibe ting, chipau ting ge, mâ ge mak ta, mâ ge mak ze, heguangpeu Emperor Constantine ne, anui ram ze, Isua Khrista chakname ze, ’nggi chi lak de lei. Anui ram ze nemai gene, Christianme ram chang kam ra, haimena Christian tew kam ma de lei. Emperor peu Constantine ne, hemikdui ne, kategabe le ze bam ramme mikdui luai dibe gu, Christian chang kam, pai di de lei, hemikdui ra chi lei. Hallelujah. Pie ne lau, puiname gau, ramname gau, ning ai kang ke lei. Ningnui mikdui leine nui tuâ gu lei, keliabe lei sine rang lei. Hera ne penui mikdui leine nui tuâ gu lei. Anui hape mikdui ze ’nta gai ra mak lei. Anui hape mikdui ze Hera ne nui tuâ gu de lei, puiname gau, ning ai kang ke lei. Mi mikdui nui tuâbe heli anui ning ai kang ke lei. Anui name mâ ga kie ze ha. Anui dage pa wang ai ze, a peu, a kuai ze, mâ ga lu nei ze ha buangbe lua. Anui name ze ’nggia dega anui ’ndaigum bam lau, ning ai kang ke lei. Hei, a lua bai, a lua leu, chu tum mai ze, ’ndaikau kanang lau, ’ngkau tewbi se lau, kau kau lu wang mei. Anui name ze sumai ze, pemikdui lui ze, anui name, anui gage pa mai le pesui tang. Pepui gage, pepeu gage, hap kehik tak lei se du, pelung wangchang ze bam lei. Apui name gau, ram name gau, ning ai kang se lei. Heguangpeu dage anui hap wang lua, heguangpeu ne anui ze pua lu, bam lu ze, hei, hang lu bai, kau tew lau, kau tew lau, nang kau kanang lau, Hera ne lung ze. Ning ai kane lau, nai chu kane sia lau. Ning ai kane lau, ram name gau. Anui hap mikdui, Hera ne, nui tua ra lung ze. Ning ai ne lau, nai chu kane sia ra lau. Mi napoine anui name ramme anui gage pua lu. Hap wang lua. Anui ne tumai be dega, pesui kechang, pelung wangchang ze bam gu anui ze chi bam gu de lei. Anui mikdui. Kame mikdui a, Hera ne nui tua gu de lei. Hallelujah. Ning ai kang ke lei, pui name gau, ram name gau ke lei. Anui ’ndaikau pei di lau. Anui Hera hangge, anui keringbe pei di mei. Anui heura pei pat di mei. Anui hezai pei di mei. Pei lak lei ze du, anui pum pei pat di mei. Anui heura pei pat di mei. Chipau ramme pei lak lei ze du, anui mikdui a pei ke lei. Anui mikdui du pei ma, mâ de pei ma nai dum ze, mâ kibe wangchang na anui gui ra lau nui heng lau. Mâ kibe, anui dage wangchang na ’ndaigum, ’ndaigum wangchang na lau, ning ai kang ke lei. Ning ai kang ke lei. Anui mikdui du pei chi la ze, Hera dagene mâ kibe anui ngau ra hangge, hegui ra ning ai kang ke lei. Kane, anui mikdui pei ze na, anui mikdui ra chi, anui ge dai u ke lei. Petuame le number 126, pedum 6 gene rang dai ze. Heleiling ra hangge hap ze zuapat pe kau a. Heleiling ra hangge hap ze zuapat pe kau a. Pe gume kum pua lu ze, pesuibe ne, kat ze wang lu de lei. Hallelujah. Pei ne lau. Hap ze heleiling tatbe, lemai hap rabe yi de lei, puiname gau. Lemai hap rabe nai mipui de lei. Ntomai, anui teibe kum pua lu ze, hallelujah, sa lu wang lu de lei. Hera mi di bam lau. Anui ram, Satanbe gu kere. Rebing bambe, tewkau ra, hemikdui a. Kere kedibe. Tewkau dui kau se lei. Tewkau re ze, namai anui mikdui ne, Zeme ram rei ram ge, anui lai kai ze. Hera dage anui ha bam ge lei. Aize sa ze pesau lei ze na, anui ram hangge Hera kanggiabe pei wangchang lau. Amen.